Peb los ntseeg Vajtswv ntawm no, rau sawv daws tau paub os. Peb sawv daws los ntseeg Vajtswv ntawm no. Peb tus tub txib qhia, los qhia peb ntseeg, peb los ntseeg Vajtswv ntawm no tiam sis sawv daws ntseeg, kuv yuav los qhia rau nej hais tias peb sawv daws los ntseeg Vajtswv. Tiam sis lawv tau hais tej kev phem kev qias tsis zoo hais tias niam txawj mus ua nkauj ua nraug ua ub ua no, es thiaj li muaj me nyuam li ub li no tsis zoo. Tiam sis kuv los qhia cov lus tseeb uas thaum peb kawm Vajtswv, peb ntseeg Vajtswv no, tias peb los ntseeg tau tus Vaj Hwm no, nws kuj tau qhia zoo, nws kuj muaj tub txib nws tau qhia zoo. Cov uas tub uas caum uas nws qhia nws kuj qhia tau peb zoo, hais tau peb zoo. Tiam sis tsis xav hais tias yuav ua tib neeg zoo, yuav mus caum Vajtswv tej lus ua neeg zoo. Ntxeev siab tag ces cia mus hais tej lus tsis zoo, hais rau ub rau no, rau li ub li no, tsis yog qhov tseeb lawm. Vajtswv hais tias muaj Ntxwg Nyoog muaj Vajtswv. Sawv daws yeej los paub, tsis paub hais tias muaj Ntxwg Nyoog muaj Vajtswv. Thaum uas peb los txais rau cov xov ntawm Vaj Hwm, peb mam paub tias muaj Ntxwg Nyoog muaj Vajtswv. Thaum Vajtswv los qhia peb, los qhia sawv peb sawv daws twb paub hais tias muaj Ntxwg Nyoog. Ntxwg Nyoog tej lus no na yog Ntxwg Nyoog hais dab hais tuag, hais li ub li no, cas thaum uas yus kawm yus ho paub hais tias yog muaj, yog thaum uas yus ho ntxeev siab lawm yus ho tias tsis muaj. Ces nim no kuv los ua tim khawv rau tej me tub me nyuam hais tias yeej los Ntxwg Nyoog, muaj Ntxwg Nyoog muaj Vajtswv, tiam sis sawv daws cov tau ntxeev siab rau tus tub txib ntawm no, sawv daws hais tias yog niam txawj mus ua nkauj ua nraug ua kev phem kev qias. Cov no yog lus Ntxwg Nyoog, nws ntseeg ntawm Ntxwg Nyoog nws thiaj hais cov lus phem. Yus twb paub hais tias cov lus phem no ua cas yus ho tsis ua zoo, yus ho mus ua lus phem ua hais ub hais no, hais rau kwv tij neej tsa sawv daws tau paub hais tias kuv ua tim khawv me me hais tias yog yeej los muaj Ntxwg Nyoog muaj Vajtswv. Es yog yus ua phem yus hais lus phem yus tias nim ua nkauj ua nraug li ub li no, nim ua plees ua yig li ub li no, ces yus kuj yog hais, yus kuj hais rau Ntxwg Nyoog, yus kuj hais raws Ntxwg Nyoog xwb, ua raws li Ntxwg Nyoog ua. Es txoj kev ntawm no yog dab tsi kuj yog los ntawm Ntxwg Nyoog los xwb, hais lus ntawm Ntxwg Nyoog es yus twb paub tias yus ho rov qab mus ua dog ua dig, yus ho rov qab mus hais dog hais dig, yus ho mus hais tej lus tsis zoo. Tej lus no los ntawm Ntxwg Nyoog los, hais rau me tub me nyuam nej tau paub hais tias kuv qhia tej lus no kom tib neeg ntseeg Vajtswv yuav tsum mus xyaum mus ua zoo, yuav tsum mus ua tus tib neeg dawb huv, ua ib tug tib neeg ncaj ncees, ua kev ncaj kev ncees, kev siab dawb siab huv, kom ua tus neeg zoo. Vajtswv Vaj Lug Kub niaj hnub qhia tias kom peb ua neeg zoo, peb ua neeg ncaj ncees. Cov tsis ua tus neeg ncaj ncees ho mus hais tej lus tsis zoo ho hais lus Ntxwg Nyoog, hais raws Ntxwg Nyoog xwb. Ces hais rau nej me tub me nyuam nej sawv daws tau paub hais tias peb txoj kev ntawm no, yog peb txoj kev no ntseeg tiag tiag li, tiam sis txoj kev ntseeg no tsis yog tias yuav mus ua dog ua dig. Nim no nej xav seb, nrog mus ua dog ua dig ua raws Ntxwg Nyoog, ua raws txoj kev ntiaj teb, ua vem ua phem ua qias, es yuav tsis xyaum ua tus neeg zoo ho mus xyaum ua, ho tias ua raws Ntxwg Nyoog qab, ua raws Ntxwg Nyoog tej lus, ua kev phem kev qias no, yus puas paub hais tias yus ua li no no? Es yus tsis paub tias ua kev zoo, es yuav mus hais tej niag lus tsis zoo coj los iab hiam tus uas coj. Nej xav seb cov lus no mas hais qhia nruas nej paub os. Nim no nej saib tej me tub me nyuam nim no na, mus ua kev phem kev qias, mus ua dab ua tuag, ua tsis mloog lus. Nej puas xav yuav ib tug me nyuam uas mloog lus? Nej puas xav yuav ib tug me nyuam uas tsheej tsheej chim? Tias nim no ua leej twg puas hais tau? Yus hais yus tej me nyuam ua dog ua dig yus yeej hais tsis tau, yus yeej hais tsis yog li lawm. Yus hais dab tsi los me nyuam yeej tsis ntseeg. Nej puas ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus hais li cas es nim no tej me nyuam ua li ntawd no. Nim no me nyuam tau ua kev phem kev qias xwb, hais kuj tsis noog, hais hlob kuj hlob tsis noog, hais yau yau tsis noog, ua cas mus ua tej kev raws ntxwg nyoog raws kev phem. Thaum uas yus twb paub tag lawm cas yus ho mus ua dog ua dig li ntawd, es yus ho mus hais tej lus ua dog ua dig, hais rau nej sawv daws paub tias hnub no mas cov me nyuam ntawm no lawv ua tsis tau zoo lawm, lawv yeej ua dog ua dig, ua raws nkaus li Vajtswv txoj lus qhia. Es Vajtswv tej lus qhia kom ua zoo cas ho tsis kam ua zoo, ho yuav mus ua dog ua dig, ua hlob ua nkis es mus qhia me nyuam ua hlob ua nkis puas yog? Kuj tej no kuj tsis yog ua tim khawv tias kuv laus lawm kuv hais tej lus no, hais lus tseeb yeej muaj, yeej los muaj Vajtswv tseeb tiag, Vajtswv tej lus hais, hais kom peb xyaum ua zoo, xyaum ua tus neeg dawb huv, xyaum ua tus neeg txim txiaj, tsis yog yuav mus ua dog ua dig li ntawd. Hnub no peb cov lus uas peb kawm ntawm no peb qhia, Vajtswv qhia peb ntawm no qhia rau nej cov me tub me nyuam kom sawv daws tau paub, sawv daws tau tig siab tshiab, sawv daws paub lub neej tshiab, paub txoj kev zoo, tsis txhob mus ua dog ua dig li ntawd. Kuj ua dog ua dig tsis yog txoj kev zoo lawm. Kom sawv daws, hnub no hais rau nej cov me tub me nyuam sawv daws tig siab tshiab rov los ua neeg zoo ua neeg ncaj ncees, es mus xyaum ua dog ua dig. Vaj Lug Kub yeej los qhia hais tias kom sawv daws ua zoo xwb, kom ua ncaj ncees xwb. Es hnub no kuv tuaj, kuv los hais txhais cov lus npaum li no rau nej sawv daws xwb os, kom sawv daws paub hais tias kom peb sawv daws pauv siab pauv cev mus ua neeg tshiab, mus ua txoj kev zoo, tsis txhob mus ua txoj kev dog dig li no. Sib ntsib npaum li no xwb os, muaj ho hais dua.